Hello, sopite ho, tahsan chate ho, mun chom choma um, e-gospel ana ve jing ho, amasapen in nangho kahin lem cheh uve. Damna eipeh uva Pa Pathen thangvah in um hen lang, tuni hi kipa um tah in, studio mun a um hih jong leu hen, Thenjol khompi a ka um uvin. Tuni hi loipa teni ahung jaovin, langa ka vei langa tou teni hi Evangelist Jangboi le Evangelist Ngamboi. Sabbath School eipao a eina lepeh pau PDF a download thei kana koi jing chu eilepeh pau Ngamboi la hin aumin, kipa umin, amani jong kahin lemin ahi. Amen. Sabbath School sim thei dinga PDF a nana ki download thei dingin description a kahin pe kit in, amasapen a hung jao ho jouse nana ki download ding kahin teme. Tuni hi Sabbath School lesson simmun lina ihung lhung tauvin. I Sabbath School simmun hi Sharing God's Mission akiti in, Pathen natohna, mihemte hung kipehsonna ho, masanga, Sabbath School masa in ijil ho masang bang uva chu, Pathen thupha seiphongna te ho hi ina vetkhom diu ahin. Adeh a Old Testament a Abraham chungchang thu hung hi in, Sabbath School te ho hi ina vet kit diu ahitai. Stay tuned. Hello, sopite ho, avelin e-gospel Sabbath School minin kahin lem kit uve. Tuhin ikipat theina diuvin Evangelist Jangboi taona ana mang dingin kahin teme. Pathen henga taona ana mang ute. Van Pathen, nalungsetna neichan jal uvin, hiche e-gospel ministry YouTube channel mangcha a keiho kampau Thadou, kampau a Pakai Sabbath School jil theina ding platform hitabang semdoh aum jeh in namin loupi kathangvah uvin ahi. Hiche keu chu hilouvin, tunin Pakai, kaloipa Mangboi ahin, Evangelist Ngamboi ahin, keima tah kahin, chulai hin seikhomna le mipite ho Sabbath School ajil theina diuva kahin sei diu ahin, keiho hetna imacha umpoi Pakai. Nangman lungset tah in navanchihna neipe kit uvin lang, angai ho jouse lungthim a nangman thu nasei a, nathu hi kicheh tah a ahung potdoh thei a, kahinpi theina diuvin phattheiboh in tin, keiho jouse nangma khut thenga kahung kivopsah uvin, Pakai Jesu minin katauve. Amen. Evangelist Jangboi chunga kipa thu seive, taona mun umtah chu ina mang tauvin. Tuhin Sabbath School lesson ana lut tau hitin. I Sabbath School lesson u chu ana ve leu hen, simmun lina ahitan, lungchin chang masapen in ana sim u hitin. John bung 13, chang 34, 35. Bible ana sim utin, Bible chang khat. John bung 13, chang 34, 35 na chun hin sim inge kate. Keiman nangho thupeh thah kapeh nahiuve, nangho khat le khat kingailuto cheh un. Keiman nangho kangailut bang u hin, nangho jong khat le khat kingailu uvin. Nangho lah a nakingailut to cheh uva ahi, nahiu le, nangho chu keima seijui nahiu, hichea chu mi jousen ahet ding ahi, ati. Amen. Amen. Pathen thu ina simdoh te ho jouse, ngailha jouse phattheiboh tahen. Hiche Bible chang hi Pakai Jesu Christa kamchang ahin. Hiche aseina ahin, thupeh thah kapeh nahiuve ti. Aseijui, tahsan chate ho jouse koma chu, thupeh thah khat apoi apoimo. Ajeh chu ipi ham tile, phat ahung che dungjuiya hi, ngailutna hi ahung dai ding hi ahet ahi. Hijeh chun Ephesi houbung mite koma thu athotna chu ngailut masa nalha tai anti khatna chu ana phondoh masat ahi na. Pathen chu ahet jeh chun khat le khat kingailuto cheh un. Nakingailut nauva kona chu mite hon kaseijui nahiuve ti ahet ding u ahi ati. Ahoi mama jengin. Tuhin Sabbath School chu ana chelut taleu hen. Sodom le Gomorrah khopi chu ana ve leu hen, Pathen in asuhmang gotna chun koi ana manchah am ati ahile, Pathen in Abraham ana mangchan ahi. Lot insung te huhdohna dingin amaho seh seh hilouvin, mangthai ding ho dinga Pathen koma ataona chu ina vet ding ahin. Adeh a tuchung Sabbath School kahin simkhom, ijil khom diuva, ina vet ding u chu hile, Abraham a kona mission nei hina khatna, Pathen natongdoh dinga quality poimo tah thum ina vet diu ahin. Khatna chu hile hospitality, jindot them, na. Ngailutna, chule taopi. Mi dinga taohatna, taona hi ahin ahi. Hiche thum hi ina vet diu ahi. Poimo tah ahi. Sodom le Gomorrah khopi chu ina vetna hile, Abraham jong chu Pathen in ana mangcha in, Bible a imu bang uva chun, Amos bung 3 chang 7 langa chu vetna hile, Pathen in asoh themgao te ho koma thu ki-im ho hi phongdoh masa louvin imacha bol ngaipoi ati bangin, Pathen in jong Sodom le Gomorrah chonsetna jeh chun ana sumang kigon, Pathen in Abraham ana mangcha in, asuhmang kona chu Abraham in hiche quality thum poimo tah aneina ho ina seikhom pan diu ahitan, amasapen in Sunday portion a ana lut u hitin. The gift of hospitality. Jindot them hina thilpeh, na, Pathen thilpeh khat hi dan hi, hospitality, jindot them kiti jong hi. Hichu mihem jouse hi jindot them akihipoi na. Jindot them tahtah mi aumin. Abraham jong hi Pathen in akouna, natongdoh dinga akouna ahin, jindot them mi phatah ahi. Evangelist pastor ho jong hi aumdan hi jindot them ihi diu dan ahi na. Poimo dan hi. Chulai hin na ve leu hen. Vana kona mi thum ho ahung uva chun, mihem in ahung uvin. Mihem a ahung uva chun, nichang sat laitah ahi tin na Bible chun. Abraham jong chu nichang sat laitah a chubang sea sa chu ajindot them dandan chu koi kakithopi thei in dan nichang sat laitah chun. Na, tui kadonsah thei ding mi um dem ti ana vet lhih le ti chu. Thupi dan chu na. Mi phat dan chu. Ahile tia nichang sat laitah, ana tou laitah chun mi thum ho hung e ti chu. Mi thum ho chu amu a chun, ache jaljal e ati lou pi chu. Alhai jal e ati nalai chu. Alhai jal in. Mi thum ho chu agalamdot in. He kapu, mi thum ho koma chun, he kapu te ho, ka in a nahung lhun ding, tui vot khat beh hon nadon ding. An jong naneh thei le neh nalai ding ati kit in na. Akoulut in. Akoulut tenten in. Khat ho chu, mi thum ho chu Abraham te na lhung dinga hung chu ana kigel lou mei thei u. Hijongle Abraham chu gache a, kapu te ho, ka in a hung jin lhun in, nakeng beh hung kisuhdap un, ti chu hi dan ahitai na. Abraham chu akoulut in ahile, khat ho jong chun, agot tenten phat chun, amaho jong alut tauvin. Chulai a Abraham in ajindot themna a, athilpha bol chu ivetna hile, eiho dinga jildoh thei tah ahi. Ajeh chu ama in ajindot mi thum ho chu ahet khah lou mi chu. Ahivanga, ana het phah lou vanga chu Pathen ana jin, ana lamdotna, ana jin lhun hita chu na. Pathen amatah a in a hung lhung ta chu. Vantil mi ni toh Pathen amatah mihem lima hung uva, Abraham in a hung lhung ta chu. Amen. Aloupi dan chu na. Jindot them te ho hin Pakai Jesu Christa in asei banga chu, aneo pen nabol nau chu, kei neibol nau ahi ati in na. Jindot them, mi ngailut, mi dinga taopeh kiti hi apoimona chu. Abana hin, education page number 187 a chu ivetna hile, achomlam in hin sei leng. Abraham hi khopem mi, mun chom a pat mun chom kichon jing mi ahi in na. Ama hin, aponbuh sunna jousea chu insung mi nei chu. Ipi jeh inem itile, aponbuh sunna jousea chu maicham phung asemdoh e ti chu. Amaicham phung semdohna jousea chu tahsan mi umdoh chet chet chu. Amen. Mun chom a achedoh tengle tahsan ho chu lai chu umden tau chu. Pathen maicham phung chu kitungdoh ji ta chu. Aloupi e. Ache lele na hi a insung mi hita chu, tahsanna a chu na. Thisan a insung mi sanga tahsan a insung mi, amaho khanga jong ichan a ana kinai jo uvam na. Thupi dan chu. Hichu chu hi a chu, Abraham hi Pathen natong mi ahina a, atoh ding kin, jin dot them ahina hi, aman asubulhingset ne ti hi, hiche thusim hoa hin imu uvin na. Ajin dot them louva ahile, Pathen ho, amatah ho jong chu, ajin dot lou hel ding ahi. Ahina hi jeh a chu, ahetphah lou hel, khopa mi hung ho chu ajin dot na ahile, o, Pathen vantil te ho, ana jin dot tan ahi. Hichea chun veleu hen, akichol uva, neh le don ho abol jou uva chun, ipi ti tam ti ahile, hiche mi ni chu ache phei pai tai ti chu. Mi thum hung u ahin, mi ni chu ache phei e ti chu, Bible chun. Hoiya, Sodom khopi a. Sodom khopi chu itobang tah a um ham na ti chu galep toh ding, gave toh ding ahi. Hung hiu hi dan ahin. Vantil teni chu ache phei pai tan. Bible vang chun, Abraham vang chu Pathen angsunga aum den tai ti chu. Hichu chu imu theiu chu ipi ham tile, mi khat chu Pathen amatah ahi chu. Hichea chun, Abraham toh Pathen chu akihou den in negotiate abol lhon ta chu. Aum den a chu na. Abraham chun, Pathen, ahi chu ahet chu. Hia chu abohkhup hi chu. Abohkhup louva, achibai boh louva. Chua amo bohkhup maimai lou. Ahou e ti chu, worship na. Amen. Ahou e ti chu. Pathen loupina. Abraham in Sodom a michonpha hijat um le, mi hijat um le, ti chu negotiate ahin bol tan. Hichea chun, mi 50 um le, nasumang dem, mi 30 um le, nasumang dem, mi 20 um le. Ahin sei suhsuh in Pathen in, kasumang lou ding ahi, kasumang lou ding ahi, kasumang lou ding ahi tin. Ajo jona in, michonpha atam lou chu mudoh um a um ta chu, Bible a chu. Sodom le Gomorrah chu meidil a kona vendoh jou hitalou chu na, michonpha lhom behseh tah jeh a chu. Hijeh chun, ajo jona in Pathen toh Abraham chu akilhakang lhon tan na. Abraham chu in a akile tan, Pathen chu Sodom langa chun ache kit tai ti chu imu uvin na. Hichu chu hi, Abraham in abol chu, eiho jong tunia ibol diu chu na. Hichu chu hi mission Pathen natong kiti chu. Abraham a kona jildoh thei loupi tah imu chu chu hin, aban chu ana gel tau hite. Tuhin Monday le Tuesday portion hi Evangelist Ngamboi in ahin lahpeh diu hin, tuhin ama phat ana pe taute. Ale, kipa um behseh jeng in na, aban na chal u hitin, simmun lina ina vet u ahin, ti chu kipana thupha seiphongna chungchang ahin. Abraham chungchang, athusim chomcha Evangelist Mangboi a konin ina ngailha tauvin. Tuin aban na chal u chun ama character ho ahin sei tan, Abraham chondan. Abraham in itobang hina anei ham, a quality anei pa chu, tunia nang le kei Pathen thu, kipana thupha seiphong ding ihin, tuchung i Sabbath School lesson ho isimmun u hi veleu hen, God's mission, Pathen na chu kei, Pathen natoh chu keima na ahi tin. Hia chu Pathen natoh keima na hiche natong ding te chun, itoh ding u. Abraham thusim a kona, Abraham Pathen natohna a kona hi ina jil ding u ahi na. Tuni, tu hapta simmun a hi Abraham a kona ina jil ding u chu ahin. Quality khat chu ina sim tauvin, hiche chu ipi ham ti ahile, Evangelist Mangboi a kona ina mu tauvin. Hospitality, miho jindot themna pa chu ahin. Ajindot them jeh chun Abraham chun agel phah louvin vantil ho jong ana jindot khai na. Amen. Chubana, anina, a quality nina, Abraham in, ama ahina, anina chu ipi ham ti ahile Monday ni lesson a chun ngailutna ahi na. Mi jouse ngailutna nei e ti chu. Chuchu Semtilbu 18na lam chu isim ahile, akimu in Abraham in mi angailutna, Sodom le Gomorrah khosung mite angailutna thusim akimu in na. Amen. Ajeh chu ipi ham ti ahile Sodom le Gomorrah kho mite hi Abraham in ahet chensat ahi. Bung 14 lang khu ana sim leu chun, Abraham, Sodom le Gomorrah chu Chedorlaomer lengpa in gal hinga ana kaimang a, Abraham asopipa chapa Lot jong ana kaimang tha a. Hitia chu gal hinga ana kaimang nunga Abraham in hiche Chedorlaomer lengpa koma kona aganung huhdoh kitna thusim chu imu diu na. Angailut dan. Abraham in ipi ham Sodom le Gomorrah mite toh akihet dan pa chu imu ding u ahi na. Athusim a kona chu. Hia chu Abraham chun kicheh thengtah a hiche miho chu ahet kha ahin. Ahinau jong ahet hi. Alungthim set dan u le, Pathen ahet lou dan u le, achon le khan u jong thengtah a hoitah a ahet hi. Hia chu, Ahivanga Abraham character ahoina pa chu tua hi i vet ding u ahi na. Ama in i sim mun u, abul tila Evangelist pun ana seina introduction a chu i mu ding u ahin. Abraham ajin dot them jeh a vantil ho ana jin dot kha a Pathen in asolna banga Pathen na atoh a ngailutna neitah a na atoh jeh chun na. Pathen in jong akoma ana toh ding chu a-im nom poi. Bible a chun vet leu na. A-im nom pon hiche mihem, hiche mi kitah pa angsunga chu ana toh ding chu a-im nom lou jeh a chu aphon lou ahi. Kei tua hi Sodom le Gomorrah chonset asan behseh tah jeh a sumang ding kahi tai tia aphon doh ahi, kamudoh khat chu Pathen in Abraham hi ami hina hi test patepna abol khat in jong kamudoh in na. Ahi chu ipi ham tia ahile Abraham hi ngailutna hi anei tahbeh hinam. Pathen thupha, kipana thupha phongjal dinga hi quality ngailutna, mihem ngailutna, lhagao mangthai ding ho huhhingna ding, mi athi ding, lhagao a thi ding ho huhhingna dinga ngailutna hi anei tahbeh hinam tia Pathen in apatepna khat jong hintin na. Ajeh chu ipi ham tia ahile, hiche a chu Sodom le Gomorrah a mite achonsetna chu Abraham in ahet ahin. Chuteng le Sodom le Gomorrah sunga um chu koi ham, tia le asopipa, achapa ti taute na. Lot um ahi chu, Lot chu Pathen a dinga kitah ahi. Abraham chun ngailutna anei a, tulai nang le kei ngailutna hile vang chu Abraham chun Pathen koma chu Pakai, kachapa Lot le insung mite vang suhmang tha hih in. Hiche mite chu mi chonse hi, athi dinga lom hinauve hijongle, kachapa Lot le a insung mite, mi chonse ho nasuhmang na khun mi kitah khu suhmang dan tia akoudoh ding ahi na. Eiho ngailutna hile kati. Tulai khang ngailutna hile. Ahivang Abraham ngailutna alet dan dan chu, hiche mite ho chu athi dinga lom ahi ti ahet vanga, amaho a dinga chu tao ahi. Hia hi Pathen in jong apatep nom chu ipi ham ti, nang le kei in jong tunia athi dinga lom, ama khu ju don ju kham, khamna thei bol, mi kisa chavai ahin, ama tabang khu tia i don lou ding u hi Pathen nom lou ahi. Hiche mi ho jong chu i ngailut ding u, alhagao hinkho i ngailut ding u hi Pathen in hiche ngailutna pa chu i nei u hinam ti tuna i kikhol ding u hi na. Amen. Abraham chun chuchu nei ahi. Lhagao mangthai ding ho hi angailut ahi. I sim mun u chu Monday ni achaina lang chu ana sim leu chun Abraham in ipi ham, alunga anei khat chu ipi ham tia ahile, lhagao mangthai ho huhhing doh theina ding ahin, adam lai sung seu hin phat um e ti hi amudoh ahi na. Mihem khat chu adam lai sung sea hi kisih thei ahi. Tunia nang le kei ma mi tamtah hi van meidil lut ding mong mong a i tanlhah u jong um ta mai thei ahi na. Ama vang khu kikhel tapon te tia i koi u tamtah um ta ding ahin. Ahivang Abraham chun Sodom le Gomorrah mite chun vantil kisan jong chu suhset ding agot u ahi. Na, vantil pasal jong chu, vantil chu mi pasal lima hung ahi na. Ahinlah hiche jong chu suhset ding agot nalai seh u ahi. Hichan geiya mi chonse te jong chu Abraham hin amaho asuhchat ding chu akinepna anei nalai ahi na. Nikhat le kikhelna hin nei uvinte ti chu kinepna anei jeh ahi, amaho a dinga hi Pathen koma hi taona anei chu. Athum hi chu na. Mi kitah, mi chonse ho suhmangna dinga hi, mi kitah ho iti nangman nasuhmang jeng ding ham. Nangma Pathen, adih a thutan pan hitabanga nabol ding chu thil hoi hi ding hinam ti. Pathen chu question abol na. Hitia chu ngailutna anei pa hi Pathen in jong amudoh in. Abraham quality hi Pathen in patepna abolna chun Abraham chu apass kit tan na. Amasa jong apass in hospitality, mihem ngailutna pa. Nang le kei tunia kipana thupha seiphong ding ho hin jindot ding ahi chu na. Jindot them ding, mi igadal ding, igakou ding ahi chu. Hiche pa chu Abraham apass in, anina a chu ngailutna neiya abol ham, abol lou ham. Mihem angailut tahbeh hinam ti Pathen in patepna abolna chun apass kit tan na. Angailutna tahbeh chu aman jong aphotchen kit tan. Mi chonpha keu keu hipon, mi chonse athi dinga lom ho jong chu ahin laiseuva kisihna thei phat anei uve, Pathen phat pe kit in. Sodom le Gomorrah mite chu athi dinga lom ahi nauve, hijongle phat pe kit in. Akisihna thei ding uvin phat pe kit in tia Pathen koma hi phat athumpi ahi na. Ale kipa umin, anina, Monday, Tuesday ni lesson a chun galut kit leng, ataopehna chungchang, introduction a chung chomcha ina sei tauvin na. Abraham hin, hiche Sodom le Gomorrah sunga hi mi kitah khat le ni jal a huhhing achan teitei ding u. Abon uva kisihna nei uva sohchat ding hi Abraham in adei ahi na. Atahsa lam hinkho le akhopiu sohchat ding chu Abraham lungdei hi dehlou ahi. Abraham in Sodom le Gomorrah akihal lhah a, asopipa ama in chenna ding aneilou ding chu lunggim ahipoi. Chuteng le mihon chenna ding, miho athi ding jong chu, pamai asah ahipoi na. Apamai asah pen chu ipi ham itile alhagao hinkho ahi na. A burden pi pen chu alhagao hinkho athi a tonsot hinna anei lou ding, Pathen, hingjing Pathen amu lou ding u chu Abraham nom lou ahi. Hia chu Pathen koma hi athum a, hiche mi kitah ho jal, mi kitah ho toh khun michonse ho nasuhmang tha jeng ding ham tia na. Abraham hin taona anei a, Pathen koma athum a, mi 50, mi 45, mi 40 ati kit le, ki-oi jep kit lou, mi 40 um jou ponte, mi 30 ati kit le, mi 30 um jou ponte, mi 20, 20 jong um jou ponte, mi 10 ati le, mi 10 jong chu um jou dinga aginchat be lou ahi na. Ahinla 10 chu minimum ahitai na. Ama in jong hichan geiya Pathen in anoppi na pa chu, Pathen in michonpha mi 10 um jongle asuhset lou ding ahi tia anoppi na pa chu, ama jong alung alhai tan na. Hia chu Abraham hin taona amanna chungchang, miho, michonse ho ding le miho dinga taona amanna chungchang ijil doh thei u chu ipi ham itile, nang le kei jong isim mun uva chun imu in, Pathen natohna ahin, thu hoi tahtah sei thei u hitin, thilpha natha tamtah tong thei jongleu hen, ithilbol u le ithu hoi tahtah sei ho chun lhagao a mi ahuhhing lou ding ahi. Lhagao a mi huhhing thei ding chu ipi ham itile Pathen Lhagao Theng natohna ahi. Pathen Lhagao Theng natohna joh chun amaho chu ahin huhhing thei ding ahi jeh a chu Bible study ibol ham, lekhabu ihop ham, ipi ham Pathen na itoh kham neocha itohna chunga hi abana chu taona imanpi jing ding ahi, ti hi na. Hiche lesson sim muna kona ijil doh thei khat chu, Abraham in jong hin michonse ho dinga hi taona aman jing ahi ti chu. Achung uva thilpha jong atongin, huhhing achan thei ding Pathen thu jong ahilin, hia chu amahon Pathen amudoh theina ding jong ataopi jing e, ti hi imudoh uvin na. Hiche chu Jacob bung 5 chang 16 na chun nasim leu chun, michonpha taona chu Pathen in asang ji e, tin na. Hia chu nang le kei in jong itaopi jing uva ahile, itaona jal uva bou isopi ingailut ho le, ahiloule midang tamtah Pathen na thupha mulou ho hin amu thei ding u, i Pathen natohna machal ding ahi ti kasei chet nom e, kakipah e. Ale, kaloi tenin nahin sei hoi lheh jing lhonin kakipah in, Abraham a konin jildoh ding tampi ken jong kaphatchompi tampi aumin, nangni chunga kakipah in, Wednesday toh Thursday lesson hi ken kahin sei ding hintin, Abraham's mission ana sei u hitin na, hichea kipeh dungjui hin, Abraham hin boldoh ding le tohdoh dinga thil tampi hi Pathen in ngansena apeh ahin. Pathen in amo koudoh ahipon, ama missionary dinga Pathen in akou ahin na. Hichu gamthim gamsalvah dinga hi Pathen in akou ahi. Ahin gamthim a ama na atoh dan hi itobanga atoh ham ti chu ina sei tauvin, ama hospitality ti chu ajin dot them dan le, ami ngailut dan le, lhagao mangthai dinga, mi dinga taona amanpi dan ho a kona chu a result tampi imu uvin na. Hia chu Sodom le Gomorrah a chun mi tampi huhdoh in um hih jongle, Pathen na atoh dan pa chu, lunglha lou beh a atoh chu, a spirit pa chu imu thei uvin na. Hiche chu eihon jong tunia ichepi diu chu athupi pen ahung hi in. Hichea hin Genesis bung 19 chang 1 a pat 29 hi nahon ana sim in lang, hiche kasim ahile phat joupi, phat aboncha kei ahin lah chai ding ahi jeh chun. Hiche la hi ipi thu um ham iti ahile, Genesis bung 19 chang 1 na chu ivet na hile, Lot chu khopi kelkotna a tou akimun ahi. Khopi kelkotna tou kiti ho hi mi meimei ahipon, khopi kelkotna tou thei kiti chu officer ranking ahi. Hia chu khopi sunga panmun lentah nei tina ahin. Achuti ahile, Lot chu mi bolthei tah le mi lentah ahin, Abraham jal in jong mihon regards nasatah in apeuvin. Amani hina hi akibang amin ahi. Amani chu family khat na kona hung kon ahina jong chu aphot chet hi dingin tahsan aumin. Ajeh chu amani ahina kibang chu ipi ham itile, Genesis bung 18 toh bung 19 hi akiparallel na, ahilouleh achekhomna, akilhonna hi aumin. Hichea hi amani ahina akibahna hi, akhatna chun, vantil in amani chu ani in ahung vil in ahi. Chule Abraham le Lot chu ani gel lhon in kotna atou lhon in ahi. Khat chu khopi kotna atouvin, khat chu aponbuh kotna atouvin ahi. Abraham toh Lot hin ani gel lhon in mi kholjin mi hung ho chu a in a lhung dingin akou lhon in ahi. invite abol lhonin na, tepna anei lhonin, chule amani in hiche la ahung ho chu tepna nei keu hilouvin, a in a geh ding le, jan ding le, akeng ho soppeh ding le, bu ho naden dingin tepna anei lhonin ahi. Abana chun, Abraham toh Lot hin ani lhona hi, hiche ahung jin ho chu amani hin phatah in ana jindon in aphatbol in ahi ti hi imu thei u ahi, kiparallel na chu na. Abraham in Sodom le Gomorrah khopi kisuhmangna dinga hi taona, eilong khat le taona neipeh in na. Asuhmang louna teitei ding hi policy gonpeh in. Ahinla, Sodom le Gomorrah khosunga chu mi ijat cheng ham vang chu akihepon, hijeng jongle vana konin mei lakah ana khi in, akhopi chu akamang tan ahi, ti thu chu ijauvin. Ahile hiche lai khopi lentah a chun, mi li bou hi puidoh in aumin, mi li bou hi soldoh in aumuvin. Ahinla, mi li lah chun mi thum bou hi asohcha uvin ahi. Hichea chun, asohcha lou chu koi ham itile Lot in neipi chu ahi. Na, remembers Lot's wife, tin jong Bible in aseiyin. Lot in neipi chu akonin kihil uvin, geldoh uvin ati ahin. Hichu Christian tahsan chate ho ichihna diu khat chu ahin. Hiche khopi kisuhmangna dinga hin, Lot in jong pan alah tei ding hi tahsan aumin. Ajeh chu, ama hin achanute pasal ding ho, ajipa ding ho chu, na, tepna nei ahin. Hiche keu chu hilouva, na insung mite jong chu hin seipeh o, na, ati maithei. Ajeh chu Sodom le Gomorrah kisuhmang ding hi urgent message ahitan. Thina le hinna ahitah jeh a chu, aseipeh tei ding ahi. Hijeh chun, hiche aseipeh ahile chun, ama chu apanlahna chu ipi ham tulai toh itekah u chu. Mi sochat le sochat lou ding chu, decision alah hung pot le hung potdoh lou ding chu, na, thuchom hita jongle, iseipeh ding pa chu poimo ahi. Ahinla vangset umtah in hichea Lot chate ho, Lot achate ho ji ding ho jong chu, asohcha lah apang tapouvin ahi. Hiche la imudoh theiu chu ipi ham itile, tunia hi eihon, Pathen in hiche natohdoh dinga eipeh u hi, mission eipeh u hi, mi tampi, vannoi leiset a mi tampi hi seipeh thei chan iseipeh diu hi, eiho dinga inatoh thupi pen u ahi. Ahinvang koima force a ibol lou diu. Koima decision chu eihon by force a kibol thei lou ahin. Ama decision pa chu respect ibolpeh diu ahi na. Salvation chu ama choice ahin. Ahinvang asei pa chu eiho kin ahi. Mi tampi hiche urgent message iseipeh diu ahi ti chu, hichea kon hin ijildoh thei uvin ahi. Abraham chungchang hi Thursday ni lesson a chun submission to God's will atin. Ama hin ima jouse hi Pathen thunoiya hin kipehlutna ana nei in ahi. Ama quality ahina hoitah khat chu ipi ham itile, Pathen henga hin ama hi ana kipelut ching kei in. Pathen lungdei banga kipehlutna hi ama hin ana nei in ahi, hiche quality chu. Na, hiche jeh a chu ama hi losam lou ahi. Akhatna chun, Abraham kouva um a chun, his calling. Na, Abraham kouva um a chun, ama hin in jong nomtah anei maithei. Apa inpi a nomtah a cheng jong hi maithei. Bong le loi jong tampi anei maithei. Sol le sal jong tampi anei maithei. Na, khosung ma chu haosa jong hi maithei chu. Ahile gam a chu nomtah ana cheng hita chu. Ahi jeng jongle Pathen in akouva chu, ipi ti ama hin, Pathen in a-o ajahsa, Pathen, Abraham, na gam leiset le, na inkote, na insung mite, na chenna ijakai dalhan lang, ati ahi. Ama hi amang lam bong jing ding ahin, akhang mang bong jing ding ahin na. Ipi khat ahi ta de o, ti tua hi, eima mun khat beh a, ihet kha lou mun chom beh khat na, ikisol ding ahin na. Itobang a kingap lel ding hitam. Tulai bon phone um ta na, masang lai chu blind a jot ding tina ahin. Hichea hin, keiman vetsah dinga kateppeh na gam, keiman kateppeh na gam, atin na, hiche lai mun chu Pathen thil tepna khat chu aume, atin. Ahinla anop ahah ding imacha agel poi, aman hichea chun achen, Lot akipui in, na, aman asote ho akipui in ahi. Hiche chu, aman hichea chu ama decision ahipoi. Pathen lungdei lam pa chu, Pathen lungdei lama kipehlutna pa chu, aman choice abol ahi. Aman chua chun choice bol lou hen lang, che nom thei hen lang, Pathen kache nom tapoi. Hilai hi banga nom a, khulanga kache, kalhunna ding mun jong kihe louva, che da tange ti jongle Pathen in hiche chu a force thei lou ahin na. Hia chu ama Pathen lungdei lama akipehlutna pa chu, ipi ham, ama, amin phatna le agaljona chu ahi. Anina a, Lot toh hin ahung cheng khom tan, na, gam kilhen ding ahung hitai. Ipi jeh a gam kilhen hung ngai em tile, Lot toh chun ahung cheng khom lhonin. Lot toh ahung cheng khom lhon a le ahao taltul jing lhonin, hiche gam a chun, gamtep gam a chun na. Lot toh ahung cheng khom lhon le aman, Abraham in jong soh tampi ahin nei tan, gancha ho jong tampi nei tan, Lot in jong langkhat a itobang chun, Abraham tobang chun akhangtou tan ahi. Hijeh chun, amani sohte ho, agancha ching ho kah a chun kihetthem louna ahung pungdoh tan. Hiche ahung pungdoh phat chun amaho chu chengkhom thei ding dinmun ahi talou jeh chun Abraham in thisan khat, ama thisan chunga gal bol ding anop lou jeh le, ama thisan chunga thisan so ding na, ahilou le, kinahna semdoh ding chu Abraham in adei lou beh ahi, ahina hoitah khat chu. Hiche jeh a chu, hiche lai mun a chu kikhen ding ahi tah jeh u chun, ama chu ahi phunggui chedol a chu athu thu ahi, ajeh chu ama chu Lot dinga chu apa ahin na, apa len ti dam ahin. Hijeh a chu, ei, Lot, nangho khun la kikhen doh tauvo ti jong le thei ahin. Ahinla, hiche lai mun a hin Abraham in lunglen tah in, Lot, hoiche lang nadei em? Nadei na lang lang nakilah ding, nadei lou lou na kei kom ding ahi, ti chu ama sei ahi tan. Hijeh chun Lot in hiche phaicham gam chu akilhen tan, na gam nom tah chu akilhen tan. Hiche chu Abraham in Pathen henga kipehdohna pa chu alhen lou hile, na, hiche chu ama mihem deilhen pa joh chu, anom lang pa joh chu akilah ding ahi. Hiche chu Christian te hon ichin doh diu, ijil doh diu khat chu ahi. Abana hin ana che kit u hitin. Destruction of Sodom and Gomorrah. Ana ve u hitin. Hiche Sodom le Gomorrah kisuhchimna ding ahin, ivet na hile, ajou in jong nahin sei tauvin. Abraham in taona amang e ti chu. Koi koma taona amang em tile, Pathen koma chu, ei, sumang hih in. Ahile mi 50 um hen lang hile, nangman nasumang dem, ti chu isei u ta chu na. Ajou a hoi kasah khat chu mi thum ahung uvin. Khat chu Pathen ahin, ni chu vantil ahin, ni chu apotdoh in, Pathen chu aum den in. Na, ti chu kadei lheh jingin. Ahile, hiche lai mun a hin, Abraham in angaito chu, apumpi a hi sohcha lou ding ahi ti hi Abraham in ahet ahi. Ajeh chu Sodom le Gomorrah te chonsetna hi aman ahetna, apohnatna, ministry abol a lutbut deh lou ahi, ti chu ahet ahi. Ahinla, aman ngaito khat anei chu, 50 ibola pat ham ti hi kangaito vingveng in ahi. 50 in pat chu. Ipi jeh a 50 pat ham itile, ama hin Lot insung mite hi alungthim a hung kilang ahi. Lot insung mite hi itobang in, alhom e kiti le 50 beh ahiuvin ti. Asohte ho, gancha ching ho na. Toh 50 beh hi diu ahi. Hijeh chun amaho beh hi huhhing, amaho beh hi mi chonpha hiuvin tin, huhhing hiuvin te tile. Hijeh chun 50 jong hithei talou. Abana 40, 30 ti jong le um talou. 20 ti jong le um talou. 10 ati jong le hung um talou ahi. Hijeh chun aman akheh suh chu, Lot insunga jong chu mi chonpha, mi 20, 30, 10 beh um ding chu expect abol ahi na. Hiche chu Lot alhahsamna khat chu ahitan ahi. Ahin, hiche lai mun a chu Abraham in angailutna chu imu thei uvin ahi na. Hiche lai a chun ama hin, hiche khopi ding chun taona amangin. Ahinla, mi 10 chang aum jing talou phat chun ama hin, Pakai sumang hih beh o ti, ati nana tapon. Ahinla, hiche chu Pathen khut a koi kit tan. Pathen khut a kisubmit kit in na. Pathen khut a pehdohna nei kit in ahi. Hitobanga chu, Pathen henga kipehdohna hinkho hi anei jeh in ama hi losap lou ahi. Achaina dinga, eiho ikhopi uva, na itohna uva hin, Pathen thu iseina ho uva hin, ministry bolna ho uva hin, evangelism ibolna ho uva hin, hahsatna tampi, douna tampi, ahilouleh alunghei theilou, Bible study peh jongle thanom lou, ahilouleh idou jong tampi hung um maithei ahi. Hijeng jongle, hicheho jeh a chu eiho ilhahsam diu ahipouvin, hicheho jeh a chu eihon ipi ham, Pathen a lhahdaina inei lou diu. Pathen panpina joh ithum diu ahi, atina ahi, i lesson uvin na. Hia chu Pathen panpina ibol teng uva ahile, Pathen Lhagao Theng in na ahin toh ding. Pathen Lhagao Theng in thu asei a, hichea nunglou ho, Pathen thudih kisan nom talou ho chu, eihon force ibol thei pouve. Amahon salvation chu akilhen ding u, hichea chu amaho choice, amaho decision, Pathen in freedom of choice, deilhen theina eipeh pau hi, akiman them pa chu avangpha ahitan, ahivang gospel ilhangsap diu chu ache ding banga ichesah diu, thase lou beh a ichesah diu, ibol diu don chu ibol diu, leiset kichai ni keiya chu ibol diu ahin, hia chu, deilhenna kisem ding chu gospel kisan ho, amimal a ahitan ahi. Hiche chu tunia isei nom in tin, Abraham kipehdohna jeh a hi, alolhinna ahin, tunia eiho jong ikipehdoh uva ahile, hiche banga chu ilolhin diu ahi. Pathen in athu chomcha iseinau phatthei boh piu hen. Ahile kipa umtah jengin, evangelist teni in ahin mapui uvin. Ngai umtah Pathen thu teho ina ngai tauvin, tuhin ikhum kha theina diuvin, ina bol jing ma bang uvin, tuchung Sabbath School lesson a practical teho ana veu hitin. Challenge akhatna a chun, ikhopi sung ho, igam sung hova hin, Pathen thu kipana thupha, tonsot kipana thupha seiphong hi ahahsa lheh tan. Ajeh chu, hahsatna ahithei louna tamtah itoh uvin. Hichea hin, ahina bangtah, tei bangtah a seiphong theina ahi la, ahi talou jeh hin, Pathen koma tao u hitin, Pathen ilah uva ahung kikumlutna, ilah uva ahung jao theina dingin ana tao u hite. Hichu hintin, tua ibol theiu chu ipi ham ti hile, eima toh idinmun kibahpi, dammo nanei ham, ahilou ahile, hahsatna nei ham, sum le pai a boina nei ham, eima hon ijo kham theiu, ina tosa ho a kona mite ho tilkhou thei ding mi ihol uva, mi khat beh hijongle, amaho chu itaopi uva. Pathen koma ipi lampia kithopi thei ding ham ti hi Pathen koma ina doh diu, ina tao diuvin. Hiche practical lesson challenge ibolnau hintin. Ana bol tete dingin kahin temin ahi. Ahile, tuhin Sabbath School lesson toh ho ihung inchai tauvin. Sabbath School, E-Gospel Sabbath School hung jao ho jouse Pathen in nangma le na insung mite nabonchauvin na umpi jing tauhen. Ana dam cheh tauhite.